Ev projeyeke rêkxirawa me ye bo hişyarkirina dengderê Duhokê ser çawatiya beşdarîkirin li hilbijartinê dahatî yê Encûmena Nûnera Iraqê li 66 sala bihêtin. Çimku sîstemê hilbijartina hatiye guherîn û pêtiviya xelkê me û layenên siyasî û NGOyê Duhokê hemî agahdar bin, heşnoka xwe agahdar bin. Da bizanin çawatiyê beşdarî bikin û rêja beşdariya we ne kêm bîtin egera vî sîstemê. Adarê wê salê lamerkeziyeta demokratî desteya rastiyê ne. Ev cûre pişikdarî gelek muhîm in rastî çimku berzkirina tew'iya xelkê ye, hişyarkirina xelkê ye ku Demê bine hilbijartin xasatan bo Encûmenê Nêrên Iraqê xasatan Bexda ku pêtir ku pêtir hişyar xebite bikin seredana yan bingeha bikin hem kartê xwe yê bayometrî jî bînin û hem pişikdariyê jî bikin da bişên wan jî biryara xwe hebîtin çimku mesela dengdanê eqdeke di navbera xelkê de li gel li gel li gel desthilatê. Ew opozîsyon, ew muaraza ji hemiya tundtir. Wextê hatî û احنا هاي السمك احنا عمال بهاي الاسماك يوميا الساعة 6 الصبح لازم نقعد نخلي علف عندنا تقريبا 30 ألف سمكة وزنه تقريبا من نص كيلو إلى 600 غرام من يصير كيلو ونص كيلو ونحن يعني هو نبيعه قبل ما نخليه نغير الوجبة الثانية والأهم شيء لازم الأحواض لازم أهم شيء الأكسجين. ئەم جۆرە ماسیە ماسی کاربە ئەم کاربە کە بۆ هەڵکەوتی شوێنەکە بێ بۆ مەنتیقەی چەمچەماڵ ماسێکی باشە داهاتەکەشی ئێمە بۆ ناوخۆیە بۆ سلێمانی و بۆ چواردەوری سلێمانی بە ئەیفرۆشینەوە. Viraştîş yê ma burma zerrê temsî dijmiş ken ewil yo ma di qet temsî dijmiş ken ma fistixun yê erzên ci inho ma hin fistix yê ma êş ci ma inho yo yufqa erzên sêr yê ma dilimun yê birnin ma yağ yê dûn ci pê sêr ocaxa ma pocên. Niyet ma Diyarbekir soğuk baklav hani daha meşhur vêjê ma va ma yo soğuk qedayıf iz viraz ma denemişik işte ma tut belki ma daha tuturmuşik. Çoğuna îna niye veta ma ez va ma ike işte ma semê turizm ma ma îna viraz daha weş yena.